Дусларым, сезне янәдән сәламлим. Сер дип тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хайруллина. Туган тел телеканалының юбилей концертының икенче бүлеге башланып китте. Димәк, инде мин дә шундый зур теләк белән сезгә репортажымның икенче бүлеген тәкъдим итәм, дусларым. Э, кайнар, кызу, энергетикалы безнең репортажыбыз сезнең күңелләрегезгә хуш килер дигән ышанычта калабыз. Ял сәгатьләрегез күңелле һәм файдалы булсын. Хөрмәтле дуслар, э, әйтергә кирәк, бүген инде безнең сәхнә артында да, сәхнәдә дә бөтен безнең тапшыруларның авторлары һәм инде алып баручылары Лилия Вахитова, Сәләт тапшыруының авторы һәм алып баручысы. Хәерле кичләр, Лилия апа. Исәнмесез, хәерле кич. Лилия апа, арымадыгызмы? Нинди көчләр салдыгыз бүгенге туган телнең концерты югары дәрәҗәдә узсын өчен? Бүген бераз арытты. Иртәннән үк башланды репетицияләр, юбилей бит. Шулай. Мондый гына концерт түгел, шуңа күрә аңлашыла инде. Алдан ук, э, алдагы көннәрдә дә репетицияләр булды. Аллага шөкер, әйбәт бара. Ә Сәләт тапшыруы бүгенгесе көндә э, нинди яңалыклары бар бу тапшыруның? Сәләт тапшыруы, Сәләт фестивале дип әйтик, э, Аллага шөкер, 8 ел бара инде, 8 сезон, шулай ук Тургай да. Бик шатмын аның өчен, әйбәт кенә бара. Елдан-ел э, яңа кешеләр килә. Сезнең яраткан телеканалыгыз? Туган тел. Без бик яратып карыйбыз Туган тел каналын. Зур уңышлар телибез. Сине ярата диделәр. Аймакта син ярата диделәр. Аймакта сине ярата диделәр. Белгән булһам, артымдан кылып тотканым касыр идем кебек яшьлек, яшьлегем утларын. Хөрмәтле дуслар, Туган тел телеканалының юбилей тантанасында шулай ук безнең хөрмәтле Башкортстан Республикасының халык артисты Вилдан Халидар улы Яруллин да. Рәхмәт сезгә безнең тамашага килгәнегез өчен. Кәефләр бүген бәйрәмчәме сезнең дә? Байрамса, әлбиттә байрамса. Сезне менә ничә кайда очратма, Вилдан абый, сезнең кәефләрегез гел шундый яхшы инде. Сез шундый менә уңайлы, комфортный кеше. Тормышта да, сәхнәдә дә һәр көнне шундыймы сез? Мин позитивный кеше бит. Һәрбер нәмәне позитивный энергия алырга тырышам. Менә туган телгә килеп тоже мин шундай рухланып, күңелем тулып, менә кайтырга чыгып барам. Шушы позитив рухны саклар өчен нәрсәләр эшлисез? Сез күбрәк ял итәсезме? Ниндидер үзегезгә практикалар эшлисезме? Теге медитация анда белмим, э, табигатька барып анда сулаулар. Нәрсә ярдәм итә сезгә шушы рухны сакларга? Күбрәк ял итсәң, ундай рух булмай. Ә бына күбрәк хәрәкәттә булһаң, позитивный энергиялы булаһың. Э, дәртең ташып тора. Мин спортта ла, э, сәхнәдә лә кайнап торам. Минем вакытым юк бер минутта. Тискәре уйлар уйларга да шулай ук вакыт юк. Шуңа сезнең гел йөзегез якты, күңелегез күтәренке, шулай бит? Шулай, нәкъ шулай. Ә бүген безнең каналга нинди теләкләр җиткерер идегез сез? Туган тел каналына мына мин бая гына теләп үттем, э, янә теләйм, мәңге э, минем теләкләрем шул ук бер үк. Шундай матур проектлар күбрәк булсын. Концертлар, күп-күп менә безнең милли проектлар, безнең үсеп килгән буынга һеңдереп калырга безгә кирәк. Бердәм булайык, бергә булайык, шунда гына безнең иҗат җимешебез күбрәк булачак, Алла бирһә. Иң яраткан телеканалың синең бу тормышта нинди канал? Яраткан каналмы? Әлбәттә, бер сүзсез Туган тел каналы. Башка каналны әйтеп кара тагын Роза Хайруллина белән сөйләшкәндә. Әти-әниңнәре шулай э, яратып карыйлармы? Сез бит шундый авылда яшисез, әйме? Анда гомумән бармы Туган тел телеканалы? Карыйбыз, бездә Туган тел каналы күрсәтә. Әти-әнинең бит инде малае кая җырлый? Әлбәттә, Туган телдә җырлагач, сөенеп, шатланып һәрвакыт безнең инде өйдә Туган тел генә, башка канал юк. Шуның өчен һәрвакыт Туган тел белән без бергә. Рәхмәт, Илшат. Гомумән, менә син үзеңне тыңларга, үзеңнең клипларыңны карарга, телевизордан карарга яратасыңмы? Юк. Әле сорауны биреп тә үттем. Юк. Чөнки күп артистларга хас сыйфат бу. Әйе, бу сорауны бик э, еш бирәләр. Үземнең яздырган җырларны э, үземне телевизордан карарга бер дә яратмыйм. Ник икән? Ә ник? Ошамыймыни? Э, нәрсәгәдер менә чыгышымны эшләгәч, үземнең хаталарны карау өчен генә карап алам. Бер карыйм, башка карап тормыйм. Белмим, нәрсәгәдер карыйсы килми, оялам нәрсәгәдер. Ә кемне менә син нинди музыка тыңларга яратасың бу тормышта? Мин әлбәттә татарча җырлар тыңлап йөрергә бик яратам юлда. Яраткан җырчыларың? Яраткан җырчыларым татар эстрадасында бик күп. Әлбәттә, инде менә яратып, кечкенә вакыттан ук тыңлаган артистларның берсе Салават абый. Әле һаман да җырларын тыңлап, җырлап йөрибез юлларда да. Әйдә берәр җырын, берәр куплет, үзең яраткан. Уфтаныма гомерләр яз кебек үтә дип, чал чәчең күрсәң дә уфтаныма. Яз килә дә китә, гомер шулай үтә. Уфтаныма, уфтаныма, уфтаныма. Ой, шәп булды бу, афәрин. Илшат, рәхмәт сиңа. Гел шундый ачык булганың өчен, гел шундый энергияле булганың өчен. Алда да сиңа бары тик үсешләр телибез. Рәхмәт, шулай ук. Илшат Сафин, юбилей тантанасы гөрләп дәвам итә. Бергә булыйк. Рәхмәт. Татарстан Республикасының атказанган артисты Данир Сабиров әле үзенең шундый эксклюзив микс җырын бүләк итә тамашачыларга. Ә инде Данир Сабировны күрү белән инде аның сөйли башлавы белән көләсе килә, елмаясы килә, кәефләр тагы да күтәрелеп китә. Әле ничек матур итеп, оста итеп җырлый һәм бии дә бит әле ул. Рәхмәт, туган тел, шундый затлы артистлар белән эшли алганың һәм белгәнең өчен. Сандугач керде күңелгә, уйламый да чыгарга. Тынмый торган моңнарына, ничекләр соң чыдарга. Сандугач керде. Тапочки. Новинка, новые тапочки. С обновкой Вы же помните про нашу С особенной энергетикой они Да, были еще. Если все успешно идет, значит, Павел Александрович ходит в тапочках. Если не секрет, за сколько рублей вы их приобрели? Я никакие тапочки не покупаю, потому что эти тапочки мне всегда дарят. Все знают, ну, мои близкие люди, что я люблю очень тапки, и постоянно мне подарки на 23 февраля, на Новый год разные дарят. Их у меня уже коллекция штук 20, наверное. И еще, если вы хотите удивить и порадовать нашего уважаемого, любимого Павла Александровича, обязательно осенью делайте аджику вот из помидоров. Он еще любит эту приправу из помидоров, из чеснока, ну и тому подобное. Спасибо за такое хорошее отношение от вас. Спасибо вам большое. С праздником, Туган тел. Сезнең яраткан телеканалыгыз нинди канал ул? Без башкача татарча каналларын яратып карыйбыз инде. Минем Туган тел, мин һәрвакытта киләм концертларына, особенно Зифа Нагаева бирешмәй дә, нитмәй дә, молодая она такая, авыргазлар бар. Дусларым, туганнарым, туганнарым, дусларым, дөньяда бар чакларымда мин сезне онытмам. Флюр Зөфәр улының телеканалының барлыгында өлеше бик күп. Әйдәгез әле, үзеннән тыңлап китик әле. Ничек, кайчан барлыкка килде телеканал? Сезнең эшегез ничек башланып китте бу телеканалда? Добрый вечер. Идея появилась спонтанно, потому что у меня была студия МОН, мы очень активно занимались эстрадой, башкирской, татарской, и понимали, что есть какая-то нехватка музыкального телеканала. И было трудно поверить в то, что мы сможем это сделать, но все-таки Рамиль Мусабирович, как чисто технический человек, он нам все рассказал, что в принципе это возможно. И к нашему удивлению мы все это организовали, создали. И сейчас вспоминаешь, и немножко где-то в чем-то и смешно, потому что первый вообще весь наш контент, он состоял где-то даже из видеокассет, из старых каких-то материалов, которые сейчас, честно говоря, стыдно выставлять на экран, но с чего-то нужно было начинать, поэтому и удивительно время, насколько быстро летит, уже 15 лет прошло, и за этот промежуток телеканал сделал огромный подъем, огромный успех, и очень радует, что мы стояли у основания этого телеканала, мы зачинатели, и очень прекрасно находиться на этом юбилее. Спасибо за приглашение и успехов телеканалу, успехов республике, успехов всем нам. Башкорт хуҗабикәсе. Әйе, башкирская домохозяйка Миләүшә сезнең каршыгызда. Хәерле кичләр, Миләүшә. Хәерле кич. Син бүген безгә нәрсә пешереп алып килдең юбилей программасы белән безне котларга, юбилей концерты белән? Белмим, пешереп алып килергә кирәк инде. Конечно, инде син домохозяйка. Ай, оят булды. Хәзер әпәт минем подписчиклар язалар инде. Постоянно күстәнәсез йөрисең, оятсыз дип. Бүген инде әлбәттә күчтәнәч. Син бүген чыгышың белән э, шулай ук сөендердең. Менә шул да бүләк инде ул. Премьера булды минем. Мин йырымды багышланым туган телгә. Хәзер икенче тапкыр син бит инде безнең концертларда чыгыш ясыйсың, әйме? Ничек соң сиңа менә тамашачы белән контакт бармы? Юк, контакт юк. Мин куркам, потому что мин э, сыгам да сәхнәгә, весь калтырап төшәм дә и контактларда весь югалтам. Вот. Мин, мин артист түгел, мин это поняла. Син хәзер бүтән башкача җыр яздырмыйсың, сәхнәгә чыкмыйсың. Юк инде, яздырам, нимешләп яздырмай итәм. Мин яздырам, мин йырларды, э, менә әллә күпме әйтеп барган бар, клиптар төшерерсен генә яздырам. Мин э, уже был йырга клип әзерләп куйдым. Ә синең яратып караган телеканалың бармы, Миләүшә? Бар, ул туган тел. Чөнки туган тел э, минем сыгышларымны күрсәтә. Шуның өчен мин аны яратам. Карыйсыңмы соң менә өйдә карарга вакытың бармы синең гомумән телевизор? Вакытым булса карыйм. Зенир һәм Ризат Рамазановлар үзләренең матур чыгышлары белән тагы да кайнар чыгышларын бүләк итәләр, дуслар. Әй, хәзер инде беренче җырлары бик уйландыра торган булса, әлегесе җырлары бик дәртле бии торган. Үзләренә генә хас энергетикалы, җырлы матур парлы дуэт ул Рамазановлар. Афәрин! Языгаласың, терегәләсең, ичмасам төшләремә. Тәмле була бит ул төшләр, бары син керсәң генә. Тәмле була бит ул төшләр. Сезнең яраткан телеканалыгыз? Туган тел. Туган тел. Туган тел. Туган тел. Туган тел. Әйе, дуслар, концерт кызганнан кыза бара. Әлегесе вакытта Зенира һәм Ризат Рамазановлар шундый кайнар чыгыш ясадылар. Һәм инде алар нинди тапшыруга тапшыру бирделәр икән? А, миңа бирделәр шикелле, дуслар. Әйе, дуслар, бүген бик күңелле, үзенчәлекле концерт. Һәр артистның тавышы бик мөһим. Һәм инде ахырда без беләчәкбез, кемнең тапшыруы беренче урында чыгачак икән. Бик кызыклы, дуслар, әлбәттә. Шуңа күрә, дусларым, безнең һәрбер чыгарылыш үзенчәлекле, һәрбер проект үзенчәлекле. Ә бүген инде, әлбәттә, без алып баручылар бар яклап та үзебезнең талантларыбызны, э, сәләтләребезне ачырга тырышачакбыз, чөнки без сезне яратып эшлибез. Хөрмәтле безнең тамашачыларыбыз. Иртәдә җырлата, Кошлар кунган телләреңә, Туеп булмай җырлап та. Мин бик шат бүгенге көндә менә шундый Туган көн э, телеканалының 15 еллыгын үткәргән чагында үземнең менә бәләкәй генә э, өлешемне керткән өчен, әй бит, миңа кызыгы э, сәхнәнең теге ягында, ә бүген инде мин сәхнәнең бу ягында, миңа тагы да бу кызык һәм куанычлы хәл. Рәхмәт сезгә. Ошадымы соң, дулкынландыгызмы? Ничек булды? Нинди хисләр тойдыгыз? Ошады, дулкынландым әлбәттә. Ну, әле уже бетте андыйны. Ну, андыйларны үткән чаклар булды инде. Мине аның белән генә алып булмай гел. Аллага шөкер, менә шушылай исән-сау таза булаек, э, илләр имин булсын. Матур шушындый җырлар Аллага шөкер туып торыр, Алла бирсә, бездән инде шушы Туган тел каналының э, кешеләре менә э, әйтәйек, генеральный директорлары һәм аларның урынбасарлары Э, алдагы көндә безне шушылай э, үзләренең каналлары белән э, алда безне чакырып торсыннар, безнең кесәләр саекмасын, Алла бирсә, бергә-бергә эшләргә язсын. Сине генә, сине генә эзләдем. Мин бит сине генә җаным гомер буе эзләдем. Сине эзләдем. Мирхат, хәлләр ничек? Әйбәт, ай, әйбәт. Торт ничек соң әле? Теге уңышлы гына чыгарга ошаганмы? Уңышлы, бик уңышлы менә инде күп калмады инде теге бизәсе генә калды дип әйтәсем килә. Әйе, бик Коржиклар әзер. Барсы да әзер, барсы да әзер. Инде чәчәкләр куеп бизибез дә, аннары соң рәхәтләнеп ашыйбыз. Алла бирсә. Алла бирсә. Сәхнәгә күрсәтеп алабыз инде башта. Ай, обязательно. Ә син гомумән үзең тортлар ашарга яратасыңмы? Ашарга яратам. Менә шундый бик матур юбилейлардагысын гына. Көн дә ашамыйм. Менә шундый матур бәйрәмнекен ашарга тырышам. Ярый. Ә үзеңнең э, махсус өйдә менә тормыш иптәшеңә, гаиләңә торт пешереп ашатканың бармы синең? Торт пешереп ашатканым юк. Алып кайтып ашатканым бар. Менә бүген бит инде син өйрәндең, яңа рецепт буенча бик шәп торт пешерәсең. Хатыныңа да бит инде кайтып хәзер пешереп бүләк итә аласың. Монда инде мин уйлыйм, минем гаиләмә дә өлеш керер дип уйлыйм. Шуны кисеп алып кайтырмын дип өмет итәм инде. Уңышлы булсын, уңды уңган тортлар килеп чыксын. Мирхат Гайсин безнең хезмәттәшебез, Татлы тел тапшыруның алып баручысы. Сине генә, сине генә сайладым. Меңнәр арасыннан бары сине генә сайладым, сайладым. Ихлас күңелле, шундый ачык йөзле тамашачы безнең Уфада. Ә инде аеруча котлап үтәсем килә шушы матур үзебезнең телеканалыбызны туган телне туган көне белән. Бик күп еллар әле безнең җырларыбызны, безнең тамашачы белән арабызда җырлы моңлы күпер булып торсын әле бик озак еллар. Русчалап әйткәндә, процветание телеканалу Туган тел. Туган телгә иң изге теләкләр, чтобы процветали, дальнейших успехов. Яңа клиплар, яңа музыкалар. Биш әйбәт кенә. Каеннар сездә әллә өзелеп-өзелеп сөйдегезме? Минем кебек мәхәббәтнең ялкынында көйдегезме? Туган телнең бүген 15 яше искә төшерәбез, дуслар. Айгөл, ә син менә 15 ел дәверендә эшләгән хезмәткәр буларак, әйме, ничегрәк күзаллыйсың син безнең 25 еллык юбилейны? Үзең булыр, булырсың кебек тоеламы? Бу хәтле булгач, анда да булырмын кебек тоелам, нигәдер. Амин булырга язсын. Э, менә бит әле Зифа апа ничә яшьтә, Зифа апа безнең белән кызлар белән бер рәттән биеп йөри бүген, күрәсеңме? Ә нигә Роза без синең белән шулай фәлән яшьтә дә синең белән шулай йөри алмасбызмыни? Йөрербез әле, Аллаһы боерса. Иң мөһиме бит тамашачы кабул итсен. Ул бит үзеңнән генә тормый, ул тамашачыдан да тора. Әгәр дә ул сине ярата, сине карый, сине кабул итә икән, димәк, Әле 25 кенә түгел, әле 35-ендә дә сәхнәгә чыгарга язсын, туган тел белән бергә булырга язсын. Беләсеңме, менә миңа бу сорауны бүген бик күпләр бирә. Чынлап та э, башлап алып киткәндә бик авыр иде бит инде. Әйткәнемчә, бинасы да юк иде. Безнең офисыбыз да юк, студиябез дә, бер нәрсә юк иде. Бүген Аллага шөкер, бөтен нәрсәбез бар. Туган тел хәзер гөрли, туган тел дөрли. Быел нинди генә Шәһәрләрдә Мәскәүләр калмады, Екатеринбурглар калмады, Пермьнар калмады, әй бит, Казаннар, Чаллылар бөтен җирдә концертлар куеп чыктык. Тагы да безнең географиябез әле яңа сезонда киңәячәк әле, тагын ерак җирләргә барачакбыз әле. Шуңа күрә нәрсә дип әйтәм, мин туган телнең ветераны буларак, туган телебез яшәсен, туган телебез гөрләсен дип әйтәсем килә. Аның өчен инде, Роза, без синең белән тырышып эшләргә тиешбез. Э, ялкаланып ятмаска, яңа проектлар өстендә эшләргә тиешбез. Менә шулай без синең белән һәм гомумән хезмәттәшләребез белән бергә эшләсәк, барысы да булыр. Амин, иншаллаһ дип әйтәсе килә, Алла боерса. Әй, амин, амин, шулай булсын дип кенә өстәп куясы килә. Айгөл Габдуллина, Башкортстанның ат казанган артисты, безнең яраткан, алыштыргысыз алып баручыбыз булды, дуслар, һәм без туган телне котлыйбыз. Котлыйбыз. Ничек микән анда торт әзерлиләрме, юкмы? Ну бу Мирхәт белән Илшатны. Кой әле, студиягә күз салыйк әле. Күкәйләрне урламадылар микән? Кем килә, кем ашыга монда? Элвин Грей, Радик Юлякшин, хәерле сәгать. Без интервью. Хәлләр яхшымы ку? Әйбәт, йокы туймаган. Между гастролями сразу туган телгә, потому что туган көлде не поздравлять итеп булмай. Все, булды. Без инде әле сине озатабыз, әле әңгәмәне тагын алырбыз. Яңа ел була. Давай, уңышлар. Мин сине, мин сине бирмәмен ятларга, Яныңда булырмын иң кирәк чакларда. Син миннән, син миннән булсаң да еракта, Мин күпер салырмын йөрәктән йөрәккә. Зарина Асылкаева шундый матур кызыл төсле күлмәкләре белән әле чыгыш ясады. Махсус туган телнең юбилей концертына әзерләгәнсездер инде бу киемегезне, әйе бит? Әйе, бу беренче тапкыр мин киям, чөнки бу күлмәк Туган тел телеканалыга туган көнгә тектем. Ох, рәхмәт, рәхмәт. Зарина, ә сезнең гомумән иң яраткан телеканалыгыз нинди канал? Туган тел. Рәхмәт. Ничә ел хезмәттәшлек итәсез хәзер безнең белән? Дүрт-биш ел. Дүрт-биш ел инде. Ярый. Ә нәрсәсе менә сез безнең башка телеканаллар белән дә хезмәттәшлек итәсез. Ә менә безнең канал белән эшләүдә сезгә нәрсә ошый? Күңелгә ятышлы җылы атмосфера сезнең телеканалында. Рәхмәт инде, Зәринә, рәхмәт. Киләчәктә безнең 20 еллык юбилейны ничегрәк күзаллыйсың син? Масштабно була. Бик масштабно. Йөрәгемдә калдырды, бары тик якты итәр. Күзләреңә бер карап, туа тик татлы өтәр. телеканалының шундый юбилей концерты шаулап гөрләп бара иде, син килешәсеңме? Син дә чыгышың белән шундый миңа калса, яхшы энергетика бүләк иттең. Әлбиттә, әлбиттә. Концерттың башлану башынан бирле инде сәхнә артында күренеп тора. Залда тамашачылар кайнай, сәхнә артында артистлар кайнай. Сәхнә гөрләп тора. Матур, туган тел сәскә атканнан арта. Инде яхшырганнан яхшыра, яратып, хөрмәт итеп, бергә-бергә иҗат итергән соң туган телдең туган көне котлы булсын. Ура! Ура! Амин, шулай булсын. Идел, ә синең яратып караган э, телеканалың нинди канал? Һичшиксез, һичшиксез, әлбиттә, без яратабыз, хөрмәт итәбез. Һәм инде безнең йырларыбыз, клипларыбыз тамашачыларга инде еткереп торган туган тел, әлбиттә, туган тел. Башка телеканал дип әйтә күрмә, Идел. А то бу интервьюны мин куймыйм тапшыру. Әлбәттә, шаяру. Рәхмәт чынлап та безнең проектларга чыгышларыңны шулай бүләк иткәнең өчен һәм синнән көч шундый яхшы, җылы, позитив энергия бөркелә. Бу синең тумыштан холкың шундыймы, әллә син үз өстеңдә үзең эшләп шундыйга әверелдеңме? Э, менә дөресрәк әйтер идем, э, ул энергия килә, э, кайда сыгыш яһаең, нинди концертта, нинди кешеләр менән, менә шуннан тора. Димәк, туган телдең энергетикасы бик яхшы. Менә шулай булырга тиеш. Без инде яхшы энергетиклы артистларны гына җыябыз, әйме? Рәхмәт сиңа. Идел Нургалин булды безнең белән, Башкортстанның атказанган артисты. Бәйрәм белән, туган тел! Юлларыңда киртә булма, бер түзәр әле җаным. Йөрәгеңә, йөрәгеңә кагылмам инде тагын. Хөрмәтле дуслар, Туган тел телеканалының юбилей концерты кызганнан кыза бара. Э, сезнең каршыгызда Татарстан һәм Башкортстан Республикасының атказанган артисты Иркә. Хәерле кичләр, Иркә, бәйрәм белән сезне. Хәерле кичләр, сезне дә бәйрәмнәр белән. Иркә, ә менә сезнең иң яратып караган телеканалыгыз нинди канал? Дөресен әйткәндә, Зифа апа Нагаева белән э, күзгә күз карашып э, тапшыруын үз итеп карыйм. Һәм гомумән инде хит-парадларын да караклыйм шунда. Туган тел каналын минем әнием бик нык ярата авылда. Һәрвакыт аны карап бара. Э, вакыт булганда мин дә Карыйм инде, әлбәттә. Әйе. Рәхмәт. Әниегезгә дә кайнар сәлам. Мин беләм, ул сер дип кенә тапшыруын да карый. Әнием, бәгырем, алтыным минем, бердәнберем, кадерле әнием, сәламнәремне әйтим әле сиңа. Мин сине бик нык яратам. Шалтыратма дип миңа үпкәләп ята күрмә. Көнгә әнигә 20 тапкыр шалтыратырга кирәк. Әгәр 19 гына тапкыр шалтыратсам, әнием үпкәләве бар. Шуңа күрә Бер минутка да, әнием бәгърем, күз алдымнан да китмисең, башымнан да чыкмыйсың, чыкмыйсың, мин сине бик нык яратам. Әле без казакларда торып калган идек бит әле, Иркә. Казакларга басам, э, һәм менә шушы нәрсә бирә ул. Минем үземә дә шәхсән бик кызыклы. Ул тынычландырамы, ул ниндидер блоклардан арындырамы? Э, бөтен нәрсәгә ярдәм итә, сәламәтлеккә дә, башкасына да. Моны инде мин хәзер монда Туган тел каналының э, юбилеенда моның турында сөйләп торырга тиеш түгелмен. Сез аны кереп үзегез изучать итеп чыгыгыз. Әгәр дә мәгәр сорауларыгыз булса, әлбәттә, миңа яза аласыз, шалтырата аласыз. Гомумән, бөтен яктан үзеңне үстерү өстендә эшләргә кирәк. Шул ук дин ягыннан да, догаларын да укырга кирәк, кадагы да кирәк, кеше турында сөйләмәскә кирәк, начар уйларны куарга кирәк, һәрвакыт елмаерга, һәрвакыт кешегә яхшылык эшләргә кирәк, яхшылык теләргә кирәк. Янәшәдәге кешеләрне Яхшы кешеләрне генә тупларга кирәк, күп булмасын, әз булсын, но менә шундый конкретный чын дуслар булсын. Бөтен яклап үз өстеңдә эшләргә кирәк, мин шундый фикердә. Рәхмәт, Иркәдән шундый да бик безгә күңелләргә ятышлы киңәшләр булды. Иркә, туган тел сине һәрвакыт синең төркемеңне зур хөрмәт белән чакыра, һәрбер проектларда сез безнең затлы кунакларыбыз, шуңа күрә мин уйлыйм, сезнең дә бүген теләкләрегез иң изгеләре туган телгә, шулай бит? Туган тел минем инде бөтен каналлар арасында да иң якын телеканалларының берсе. Чөнки һәрбер бәйрәмнәрендә мин аларның катнашырга тырышам. Без бик дус, матур яшәп киләбез. Бер-беребезне поддержать итәбез. Киләчәктә дә менә шулай итеп, бердәм булып, безнең милләтне өстендә эшләвебезне дәвам итәргә тиешбез. Бергәләп, бергәләп, тату, дус булганда гына барсы да уңышлы, әйбәт булачак. Ничек инде туган көн чәчәкләрсез, ә бигрәк тә кызыл розаларсыз булсын. Әйе, легендар җырчыбыз Айдар абый Галимов нәкъ кызыл розалар җырын бүләк итә. Бу җыр безнең күңелләрдә мәңге яшәячәк. Без аны һәрвакыт яратачакбыз. Әлбәттә, сезне дә, хөрмәтле безнең Айдар Гани улы. Кызыл розалар, кызыл розалар, кызыл розалар, сөю гөлләре. Айдар Гани улы, сез шундый бүген э, җырларыгызны сайлагансыз туган телнең шундый юбилей концертына. Менә халык барыбер дә элекке җырларын ныграк ярата шикелле. Сез моңа килешәсезме? Ну, мин беренчедән элекке түгел, яңа җырдан чыктым. Туганлыкның белик кадерен дип, э, туганлык бит инде туган телдән дә тора. Туган тел белән туганлык ул зур төшенчә. Шуңа күрә шул җырны сайладым. Э, Кызыл розалар. Әлбәттә, әй, әй, мин Кызыл розалар, роза, кызыл розаны җырлаганда мин сине залда күреп калдым хәтта. Мин әйтәм, Роза йөри инде шатланып, кызыл розаларын җырлый дип. Әлбәттә. Әй, ну кызыл розаларны яңачарак итеп, балет белән матур итеп, чынлап та э, җиткерәсе килде. Бәйрәм бит ул, бәйрәм булгач, розаларсыз булмый. Мин дә нәкъ шундый җөмләләр белән э, комментарий ясадым сез сөйләгәндә. Айдар Гани улы, менә э, сез сәхнәдән дә әйтеп киттегез, әйм 35 ел иҗат э, тормышыгызда сез ун ничә ел туган телсез яшәдегез? Шуның 20 20 елын туган телсез яшәгәнмен икән мин. Туган телсез бик җиңел булмагандыр дип уйлыйм мин. Әй, каналсыз, контентсыз халык белән аралашу бит бар азрак булган. Күпкә азрак булган. Сер, сер итеп кенә әйтегез әле, Айдар Гани улы. Ә сез өегездә күбесенчә нинди телеканалны күбрәк карыйсыз? Мин күбрәк КХЛ ТВны карыйм. Чын дөресен әйтте инде. Ничек бар шулай? Чөнки мин хоккейны шулкадәр яратам. Аның тулы бер каналы бар һәм мин шуны күбрәк кабызам инде. Соңгы арада бигрәк тә җәйләрен туган телгә күчермен ахрысы. Ә гомумән сез менә үзегезне телевизорда күрергә яратасызмы? Юк. Яратмыйм, чынлап. Менә бу, бу интервьюны да мин карамаячакмын, чөнки үткән әйберне яңадан карарга яратмыйм. Нинди гадәттер ул, нәрсәдер ул, аңламыйм. Ну, чынлап та шулай. Һәм инде образларыгызга да игътибар иттек. Э, Айдар Гани улы, сез хәзер яңа стилистлар белән эшли башладыгыз, шулай бит? Әйе, ансы, әйе, ансын кешеләр әгәр дә күрәләр, сизәләр икән, мин бик шатмын. Э, Менә яңалыкларга сез әзерме? Менә сезгә э, тәкъдим иткән идеяләрне җиңел генә кабул итәсезме? Дөресен әйткәндә, мин бераз элеккеге ни кешесе инде. ничек дип әйтим, буын кешесе, шуңа күрә бөтен яңалыкны да кинәт кенә элеп алып алып китә алмыйм. Шуңа күрә минем белән эшләве бик җиңел түгелдер дип уйлыйм. Шулай да э, вакыт үтү белән мин аны кабул итәргә э, өйрәнәм дип әйтик. Дуслар, безнең бәйрәм концертында шундый да матур дуэтларның берсе ул Элвин Грей, Айдар Галимов. Моңнар кайсын авылга, шулай ук безнең күңелләрдә мәңгелек яши торган җырларның берсе һәм тамашачылар караса ничек итеп матур итеп кабул итәләр. Хөрмәтле дуслар, бүген инде сәхнә арты үзенчә гөрли сәхнәдә, залда э, тантана итә. Бары тик безнең яхшы шундый кайнар энергетика кайда гына интервью алсаң да, ә менә бу кызлар безнең хезмәттәшләребез. Алар сәхнә артында бөтен җаваплы эшләрне үз җилкәләренә алып инде хәзер 2-3 ай хезмәт куялар. Һәм инде мин сүзне үзебезнең туган телебезнең фәрештәсе дисәм, барысы да аңлашыла. Шулай бит, Дилә, без инде дөрес дип титрап әйтербез. Дилә, хәерле кичләр, ничек синең хәлләрең, кәефләрең, бүгенге настройларың ничек? Мин шушы мизгелне бик көттем. Чын мәгънәсендә. Мин әйтәм, кайчан килеп җитәр икән шушы мизгел? Нәкъ менә финал җыр яңгырап, без бөтенебез дә барыбыз да бергә менә шулай җыелып, сәхнәдә бергәләп фотосурәткә төшү мизгелләрен көттем һәм дә инде нәтиҗәләр ясау мизгелен. Чын мәгънәсендә бүген зур команда эшләде. Туган тел телеканалының бар алып баручылары сәхнәдә булды. Алар шундый бердәм, дус, бер-берсенә ярдәм итеп, бер-берсен аңлап ярты сүздән. Бүген әйтергә кирәк, э, Туган тел телеканалы сәхнәдә булды, сәхнәдә гөрләде. Әлбәттә, моны күзәтү читтән дә миңа калса тамашачыларга бик күңелләренә хуш килгәндер. Ирина, сезнең эшләрегез барсы да яхшы бардымы? Әйе, барсы да яхшы барды. Күп кенә тапшырулар төшерелде. Тамашачылар белән бик матур әңгәмәләр оештырылды. Шуңа һәр тамашачының күңеле бүген туган тел дип янып торды. Аны барысы да сизде. Хөрмәтле дуслар, безнең күп кенә хезмәткәрләребез кадр артында. Аларның э, шушы юбилейга, гомумән һәрбер тамашаны оештыруда э, керткән эшләре бихисап күп. Шуларның берсе безнең Туган тел телеканалының бик зур хөрмәткә ия хезмәткәре Эльвира Рамил кызы. Һәм инде ул алдан ук әйтеп китәм, бик күп сөйләргә яратмый, чөнки ул бик күп эшләргә генә ярата. Бүген сезнең теләкләрегез каналыбызга. Туган көнең белән, туган тел. Матурым, матуркаем, караңгы төндә аем, тел яңа җаныкаем, әйдә, әйдә, әйдә. Хөрмәтле, яраткан Туган тел телеканалы. Әйткәндә, һеҙҙең менән беренсе көндән башлап э, бергә эшләй башланыҡ. Беренсе көндән башлап мына Туған тел телеканалы туғандан бирле беҙ бергә. Шуның өсөн мин бик шатмын. 15 йыл юбилейында бергә булырға, яҡын булырға. Һәм инде гел дә үҙемдең яғымдан э, гел дә поддерживать итергә тырышасаҡмын. Ҙур рәхмәт һеҙгә булғанығыҙ өсөн, ҙур рәхмәт тамашасылар, яҡын булғанығыҙ өсөн. Һеҙгә теләп киткем килә матур йырҙар, матур клиптар, бәхетле булығыҙ, берҙәм булып йәшәгеҙ. Рәхмәт туған тел, юбилей менән. Туган тел телеканалын, әлбәттә, шушы 15 еллык юбилей белән чын күңелдән котлып, котлап үтәсем килә. 11 ел элек без тормыш иптәшем Урал Рашитов белән э, каналга эшләргә килгән идек. Э, менә әлеге вакытта да, Аллага шөкер, бик уңышлы итеп эшебезне дәвам итәбез. Әзме, күпме 11 ел үткән. Э, ул вакытта күпме җырлар язылган, э, күпме тапшырулар, проектлар, 21 проект эшләдем мин Туган тел телеканалында. Э, күпме эфирлар чыгардык, Аллага шөкер, эшләдек. Тамашачыларыбызга рәхмәт әйтәсем килә. Һәрвакыт безнең белән Туган тел телеканалы белән бергә булганыгыз өчен рәхмәт. Һәм дә минем командама рәхмәт әйтәсем килә. Кечкенә командабыз белән шундый зур эшләр башкарабыз. Э, атна саен эфирлар, атна саен яңа клиплар, яңа җырлар. Әлбәттә, бу бик, бик, бик зур эш. Инде берүк кенә таза, исән-сау булып, э, тагыла яңадан яңа проектлар өстендә эшләргә язсын, Ходаем. Роза, сиңа да рәхмәт, сиңа да рәхмәт. Һәммәгезгә дә бәйрәм белән, хөрмәтле тамашачыларыбыз, бәйрәм белән, туган тел. Мин сезне чиксез яратам. Йөрәк түрендә туган тел һәрбер сүзендә Халкымның күңелендә тыңлый иртә кичендә Мәңге булырбыз бергә туган тел Туган тел йөрәк түрендә Туган тел һәрбер сүзендә Халкымның күңелендә Тыңлый иртә кичендә Мәңге булырбыз бергә Туган тел Халкымның күңелендә Тыңлый иртә кичендә Мәңге булырбыз бергә Туган тел Ничек концерт үтте? Бик шәп булды, бик. Ошадымы концерт? Вообще мощно! Мондый концерт булганы юк иде. Зур рәхмәт, туган тел, туган көнең белән. Рәхмәт, туган көнең белән, туган тел! Гип-гип, ура! Туган телнең юбилее, дуслар, шаулап, гөрләп, шундый да күңелле булды, мощно булды, кайнар булды, дусларым. Әйе, яраткан телеканалыбыз. Киләчәктә дә үзеңнең яңа проектларың, матур клипларың, сыйфатлы дәрәҗәле тамашаларың белән безне куандырып яшә. Ә сезгә инде, хөрмәтле тамашачыларыбыз, безгә тугры булганыгыз өчен без чиксез рәхмәтләребезне белдерәбез. Мин тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина сезнең һәммәгезне яратып, мәхәббәт һәм якты хисләр генә теләп, сезнең белән саубуллашам. Киләсе матур очрашуларга тиклем үз-үзегезне саклагыз.